Bien, señores. ¿Escucháis? Vamos a callarnos la boca, hombre, ya, ya está bien. Vamos a ver, la barra cerrada, ya, por favor. Bien, buenas tardes. Los de la barba cerrada, que se acerquen, por favor. Vamos a inaugurar el carnaval de calle, ¿eh? Que no nos gusta. No nos gusta, ¿eh? Una buena iniciativa, ponerlo hoy domingo al mediodía y vamos hasta aquí. En nuestra puerta. ¡Callao, callao! Vamos a cantar todas las agrupaciones en el mismo orden del domingo, así como una de Villarraza. Muchas gracias a la de Villarraza. No hay ninguna más de fuera, ¿no? Dale, Villarraza. Gracias, Villarraza. Que menos mal que no ha cantado en Huelva, porque no sé cómo hubiéramos quedado nosotros. Y bueno, espero que os gustemos y aquí vamos a pasar un buen rato. El que se ponga al lado de mi madre le cangreno la mano. ¿Eh? Que está ahí. ¿Esto está grabándolo ya? En directo. En directo. Oh. En directo. Vale, igual que el domingo que era el viernes, vale. Sí. Bueno, señores. Me puedo reír, yo me quedo. Vamos a empezar. ¡Perú! Ahí está Osemi. Y esperemos que os guste estos siestos de la calle, que no es calle Calvario, es una calle cualquiera. Es un calvario, ¿vale? La calle. Es un calvario la calle, no calle Calvario. Ay. Tantas redes sociales, tantas tonterías. Me preguntó uno ayer. Venga, Demetrio. ¿Quién vive ahí en la calle Calvario? Mangagua. Vale, la primera en la calle, vamos a vivir allá, ¿eh? Venga, vámonos. Cañones, vámonos. Sentarte yo. Sentadito. ¿Vamos? ¿Hay prisa? ¡Ay! ¡Un, dos, tres, y... ¡Ay! ¡Buenos días! ¡Buenos días! ¡Buenos días! Parió la luna, que tranquilo estoy y sin ninguna bulla. Llevo una semana, toda la noche despierto, como en el rocío, Pepe el marimeño. Ya me está extrañando este día tan bueno, a ver lo que tarda en dar por culo el primero. Ahí lo tiene, amigo, si yo uso gas natural, ahora sí. Si las bombonas son de cerveza, ¿o la puede dejar? ¡El tapicero! ¡Los niños con las motos! ¡Mira! ¡Cientos miles, millones han sido las personas que... ¡Y este peso si eso duele en el piso! ¿Qué estás diciendo tú? ¡Me están amargando la vida! ¡Y pa' colmo, por el viento, volando viene la braga de la vieja de ahí enfrente! Y es que desde mi balcón lo tengo todo controlado, ya. Un poquito más para arriba, un poquito más para abajo. Dicen que yo soy un cieso y no entiendo a esa persona. Solamente porque un día le tiro al niño un poco de agua, el cubo y la fregona. Y después vino la madre a pedirme explicación. Yo no doy explicaciones, coja el camino usted, señora. Y se va ahora mismito a comprarme un cubo nuevo en el Mercadona. Y la fregona, anda niño, con tu madre. Y es que desde mi balcón lo tengo todo controlado. Un poquito más para arriba, un poquito más para abajo. Aunque me guste toda la fiesta, ya que en mi puerta no quiero a nadie, y se va a mandar pa' otro lado. Un poquito más para arriba, un poquito más para abajo. En mi balcón tengo las puertas de par en par. Todo esto que están viendo me pasa a mí todos los días. Que te den por culo si eso. Todos los días. Y el bigote, que se me, me va a quitar, niño. Quítate de ahí. Está bien ya la historia, hombre. Ya está bien la cosa aquí, ya está bien. Está más guapo disfrazado que... ¡Vete a dos voces, otro hombre, ya! Ya está bien aquí la historia. Por día aquí dando voces. ¡Oye!
usanza, la de pelo rizado, o un poquito más para arriba, o un poquito más para abajo. Y ahora mismo el pelo que es negro, ¿no? Es negro el cara. Mira, el negro el cara, mira. Venga, niño. Tengo que penalizar. Aquel ladito está mejor, ¿eh? Venga, ya está otra vez los niños dando por culo con la guitarrita. ¿Qué va a tocarte, una sevillanita? No, esta gente son carnavaleros. ¿Carnavaleros? Con esa cara de papa que tiene esta gente son chirigoteros. Chirigotero, el de la guitarra puntea que no te vea. Carnavalero, con la cara de papa. Y el de la guitarra puntea que no te vea. Esta gente son, parece que era yo. Esta gente son de la azotea. Ole, ole, ole. Por eso está muy bien tocado. Pero ponte un poquito más para arriba o un poquito más para abajo. ¿De carnavales? De carnavales vaya a hablarme a... Mi ustedes es una fiesta que me hace hasta temblar. No tenéis otro sitio para ponerse a hacer ruido, padre. Bueno, a lo que iba. De chiquitito he disfrutado por la calle, con las coplillas de mi carnaval. Tengo un armario todo llenito de casete. Ve a la gente con los ruidos y con esa tabla la tardecita que me va a dar. En mi YouTube tan solo sale la sugerencia de carnavales. Aquí en el balcón quiere tu colga, ¿qué? ¿El coño de quién? Te va a enterar. ¿Qué es lo que tienes? Dime por favor, febrero. En mi cabeza siempre ronda, compañero. Dime de dónde viene esto que me atrapa. Y es que el que entra ya no se escapa. Dos coloretes, cuatro trapos y un plumero. Y si te canto con mi gente, ya es que muero. Chirigota o comparsa, da igual. ¿Qué más da lo que te traiga pa' cantar? Pero una cosa si os digo, respetando a tus vecinos, es más bonito el carnaval. Y es que todos los años pasa aquí lo mismo. Cuando adornan esta calle ya me ponen el tablao en toda mi puerta, siempre en el mismo lado. Vamos, vamos, vamos. Ya está quitando eso ahí. ¿Que dónde lo va a poner? Un poquito más para arriba, un poquito más para abajo. Tiene que poner todo en mi puerta. Ay, que me sea hombre ahí con tiempo ahí. Los ensayos, los carnavales. No, vamos. Hombre, por favor. En mi puerta no quiero tanta gente. No, no, no. Coge mami, que no ha visto nadie, coge mami. Hola, ahí, en picado, que se le vea la parte abajo. Ahí, en picado. Que te cae, que te cae, que te cae. ¡Vámonos! Que no ponga aquí el escenario en mi puerta, niño, que no quiero aquí tablao, niño, que la calle es muy larga, que aquí no quiero mi puerta nada, que no, de lunes a domingo no quiero aquí eso. ¡Cantabulla, cantabulla, cantabulla! ¿Usted se ha fijado en la infraestructura? ¡Toda la mierda, los rajas y los ladrillitos! ¡Ahí sí a los ladrillitos! Ja. ¿Ladrillito? ¿Te vas a meter con los ladrillitos? No traigo la fachada, pero la gente decía que se parecía a la fachada del castillo de Villarcito. Ya está, ya está.
Lo que tiene que hacer es limpiar la fachada. Todo llena de mierda, todo llena de mierda la fachada. Sí, sí, tú. Toda la fachada llena de mierda. Lo que tiene que hacer. Por lo menos con las mañanitas, una horita, de 2 a 1. De 2 a 1, de 2 a 1. Yo voy a llevar todo el día limpiando la fachada como la que vive enfrente de la joyería de la morruna, tío. A ver, niño. A ver, ¿quién está grabando por aquí? Una cámara, una cámara. Una cámara. Está muy turbio, que está grabando, está muy turbio. Tú ahí en tu sitio, tú no te muevas de ahí. Alguien que me grabe. Venga, tú, a ver, ponme la cámara aquí, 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 porque aunque no la traiga, aunque no traiga mi facha, la he puesto entera llena de mármol blanco. Ahí me lío. Está impecable, ¿eh? Y la que quiera pasar, de aquí para allá. Cuidado, cuidado, que yo no te vea, porque si tú quieres pasar, tienes que hacerlo de aquí para allá, 1,5 metros, ¿eh? Y este que hay por ahí grabando de turismo actualidad. Si este tiene que pasar por aquí, tiene que pasar de aquí para allá. Demetrio y medio. Cuidado, tú. Demetrio y medio, cuidado. Demetrio y medio. Que te veo venir. De infraestructura. De infraestructura, vaya a hablarme a. Mi ustedes, 40 años me lleven la construcción. Mira qué carpa más bonita está montando ese circo. Bueno, a lo que iba. Con la de piso que yo hice aquí en Boyullo, hice más obra que el de Prosago. Ya ni se ve una hormigonera por la calle. Ten cuidadito al poner la lona, que esa estructura con ese peso no va a aguantar. Hice una obra que es mi orgullo. Esta es la piña y es el morruno. Que los carteles del circo los va a poner ¿dónde? Al final me va a mosquear. Boyullo siempre estuvo al frente en la provincia. ¡Vámonos! Todos los pueblos nos miran, van con envidia. De todo el condado fuimos siempre referentes por nuestra cosa, por nuestra gente. Pero maldito fue el año 99. Desde entonces este pueblo no se mueve. Mucho alcalde de boquilla nada más. Algún golfo que también vino a robar. Un teatro en la ruina, mentiras y más mentiras. Y no llega al hospital. Ya me suenan por ahí unos altavoces. Ese circo ya me está dando ruido y lo han puesto en toda mi puerta. No veas tú qué sufrimiento. Vamos. Aquí no hace falta montar un circo, hombre. ¿Qué? ¿Por qué no hace falta? Porque ya tenemos uno y ese es nuestro ayuntamiento. ¡Fuera! ¡Más caliente, tío! ¡Venga, va! Oye, graba a mi madre, graba a mi madre, grábala, grábala. Grábala. María, ponte guapa. Te va a grabar, mira. Venga, vámonos. Venga, que queda más agrupación, señores. ¡Vámonos, mi demora de nosotros, tío! Por eso está más guapo disfrazado que atrás. Oh no. ¡A mi prima! A mi prima yo le vengo notando lo que son los efectos secundarios de la cremita de animales que se está echando. Ella dice que está muy guapa. Sin embargo, yo la veo más fea y con más arruga que una bolsa llena de pasa. Por lo visto, nada más que usaba una solamente, la crema de papa de caracol. Y si se duchaba, tenía una peste con unos olores
Había cambiado las sales de baño por una bolsa llena de especias para caracoles. Un nuevo producto ella está probando, que lleva el veneno de una serpiente, y he visto que en un año ha mudado la piel unas 4 veces. O no, que la da mi prima por arrastrarse por todo el piso y las escaleras con la lengua afuera. Un día se pasó y se echó la crema por todos lados. Abrió la ventana, tiró un gargajo y sin darse cuenta mató al vecino que estaba abajo. Yo soy musieso, yo soy musieso. Pero luego si hay una fiesta, los altavoces los pones aquí, los escenarios los pones aquí, los cacharritos los pones aquí. Y en mi puerta siempre la bulla. Aro, ponlo en la tuya, ponlo en la tuya. ¡Que lo ponga la tuya! En la mía la vas a poner. ¡Hombre, ya! Está bien, hace una cuadrilla. Yo tengo motivo. Yo tengo motivo. Vale. Yo tengo motivo para ser musieso. Soy también muy gafe con mala suerte. No tenía un duro y mi padre siempre estaba muy tieso. Y va. A un sexo fui una mañana. Me traje a mi casa una muñeca de esas hinchables, le metí mano y era lesbiana. Otro día estaba en la playa, me quedé pensando si cuando se cogen a caracola, aquí la ola la va escuchando. Me quedé flipando, o precisamente la caracola que yo cogí estaba ese día comunicando. Hubo un tiempo que estaba muy depresivo, todo el día llorando con mucha pena y me tiré al vacío. Con tan mala suerte que caí fuera, con lo que estaba una tarde en la merced viendo yo los toros con un solazo y me llevé un balonazo. Me compré un lorito para vacilarme de toda la gente. Un inseparable, pero venía de Cataluña y ahora se ha muerto independiente. Yo soy musieso, yo soy musieso. Pero luego si hay una fiesta, los altavoces los pones aquí, los escenarios los pones aquí, los cacharritos los pones aquí. Y en mi puerta siempre la bulla. Aro, ponlo en la tuya, ponlo en la tuya. ¡Que lo ponga la tuya! ¡Que ya, vamos aquí! Y harto ya de aguantar. Da, da. Un, dos, un, dos, tres. Da, da. Aquí no hay quien viva, aquí no, aquí no. Todos los días Belén, Esteban, en saber y ganar. Aquí no hay quien viva, aquí no, aquí no. Aquí no hay quien viva, aquí no, aquí no. Este hombre que yo veo aquí, a este que tengo delante, es musieso y arrogante. Lo conozco como a mí. Dice la gente que lo mira desde arriba, amargándoles la vida. Tú que nunca escuchas a nadie, por cojones aquí se hace siempre lo que tú digas, y esa es tu condición. Y yo pienso que la gente lleva toda la razón. ¡Y la gorra! ¿Dónde está la gorra?
última hora están los niños con el balón. Se ha cargado mi maceta de gerario de un boleón. Y es que tengo más lunares de pelota en mi facha que los trajes de flamenca de Vicky Martín Berroca. La sobresiesta que me va a dar. Como los trinques la vía explota, te explota, explota el balón. El que compraste en el decalón, te explota, explota el balón. Como los cueles en mi barco. No me ando con chiquita, te lo rajo del tirón. No me acierto, cabrón. Hoy clavadito al Puigdemont. Si en tu calle un bar no cierra, si a las 12, la una o las dos, toda la noche siguen de juerga, hazle caso a un fiesón como yo. Si la dueña es una siesta, pero si a esa de verdad y cerrar no le interesa y de sueño te va a matar, un siesto. Cualquiera que llama la policía y viene cada vez más gente, cada vez más gente, menos la policía. O yo me pongo una chilaba y suelto una mochila en la barra y allí me pongo a girar, a gritar. ¡Hola, espérate! ¡Hola, espérate! No sé si va a cerrar, pero vacío se va a quedar, porque un cieso como yo le cierra un bar a cualquiera. Ole los ciesos buenos, como. Cantan su piso. Y este año para la feria, y en la caseta los frutos, por un dedo peleaban, Pepón, Pepón se llama su tío, por un pero peleaba, y era la herencia a su tío. ¡Vivo! Pero Pepón, por favor. Verde era su pelo y el otro amarillo, sobre el puñetazo que le di al chiquillo, que el oído le retumba, retumba, retumba. Bueno, a lo que iba. Se venía sentando y con los nervios en mi fortuna. Cuando llegó a mi puerta me entró un sudor. Por 1.500 euros me ha puesto yo. Que la mula la amarra en mi ventana. Amárrala mejor en el coño tu hermana. No lleva ni un minuto y ya se ha cagado. Eso lo sabía yo. No había otro lado. En mi barrio tampoco todo es malo, hay un secreto pa' mi felicidad. Noche
escucho yo un chorrito que a mí nunca me enfada, y yo me oí y callar. Vienen unas muchachas a mear, a mear los fines de semana, hartitas de cubata, con ganas de mear. Se meten entre los coches, se ponen en cuclillas, ya quisiera yo para el coche. Esa alfombrilla raja, ¡viva los pelos! El secreto de mi felicidad es ver, oír y escuchar el chorrito. ¡Ay! ¡Qué bueno, chorrito! ¡Qué bueno! Se nota que la tarde va cayendo, que tranquilo está mi barrio. Y voy a aprovechar este ratito para cantarte carnaval. Eso es. Cantarte esta coplilla por derecho al borde del escenario. Por eso voy a formar mi chirigota como tiene que formar. Estamos bien, así. Vámonos. Y quiero que recuerdes al ciesón de tu calle, el ciesón que en su puerta no te dejaba jugar. Recuerda aquella tarde con amigos de siempre, la tarde de tu infancia que ya nunca volverá. No tengas en cuenta que son mosqueos que me he cogido, que aunque parezca muy saborío, por fuera tengo nada más fachada. Solo soy un loco de esta fiesta, un loco para reventar, que no duerme en las noches nada más de pensar. Si aquí mi chirigota buscará, anda y píntate dos coletes, vente que nos vamos pa' mi calle. Pero si va a ser mucho ruido, mejor ponte en otro lado, un poquito más para arriba, poquito más para abajo, un poquito más para arriba. Lo tengo todo controlado, ya, un poquito más para arriba, un poquito más para abajo. Aunque me guste toda la fiesta, y aquí en mi puerta no quiero a nadie, ni salgo a marcha para otro lado. ¿Dónde? Un poquito más para arriba, no, un poquito más para abajo. Hola, buenas noches. ¿Se me escucha? ¿Se me escucha? No se me escucha, ¿no? ¿Se me escucha? ¿Se me escucha? Bueno, nada, para nosotros es un placer estar aquí este año, que bueno, hemos descansado. Nos vamos a quitar la espinita del carnaval cantando hoy aquí. La única vez que vamos a cantar. Y aunque no me escuchéis, me da igual, a mí me da igual que no escuchéis. Para nosotros siempre, bueno, el carnaval de Bollullo ha sido un referente. Nos hemos mirado siempre, hace muchos años, nosotros llevamos 20 años saliendo carnaval y desde chiquitito hemos estado viniendo aquí, a las calles, al certamen, a todos lados. Y entonces para nosotros venir aquí hoy es un orgullo y un placer que nos escuchéis por lo menos, si se dejáis escuchar, ¿vale? Vamos a hacer un refrito de nuestras tres últimas chirigotas, esperemos que os guste, ¿vale? Y nada, a disfrutar, después nos tomaremos ahí la paella, que Juan nos ha prometido que nos va a dar una paella. ¡Vale! ¿Vale? Vamos a cantar la presentación de los Reyes Magos, el año que salimos de Reyes Magos, como yo vestido, ¿vale? Esperemos que os guste, venga, a ustedes. ¡Vale!
Hoy para mí es un día especial, es el día del derroche. Este de aquí se ha traído el camello para aguantar toda la noche. Todo le escribe la carta a los reyes conducido a sí mismo. Pero al final, en todos lados igual, siempre pasa lo mismo. Para mamá le he traído un collar con diamante en el broche. Para el chaval que le esconde a papá la alfombra para el coche. Y como sé que se han portado muy bien esta gran cabalgata, va a repartir algunos regalitos para alegrar la velada. La choquera se ha portado bien y van a seguir animando a los grupos y dándole gritos. Sí. Un caramelito. La prensa se va a portar bien y no va a escribir ninguna pamplina ni va a decir tantas tonterías. Sí. Una chuchería. La gente que tengo delante me va a aplaudir todas las cosas que cante y se van a reír, aunque no le haga gracia siquiera un poquito. Sí. Unos gusanitos. Sin dejarse llevar por los amiguismos, sin soportar ni presiones ni cuentos y no aceptará tratos de favor en ningún momento. Balón de reglamento, balón de reglamento, balón de reglamento. Con el Rajoy, el Pepe y el Pedro Sánchez también seremos juntos con esos dos chavales. Como son buenos que han dado tanto trabajo, vamos a traerle un pedazo de carbón vegetal. Y como usted puede ver, aquí hemos vuelto otra vez, vestido de reyes, que es lo que nos faltaba. Y quien lo niegue no se ha enterado de nada, porque está en la chirigota más esperada. Porque está en la chirigota más esperada. Y de tantos regalitos como he dado, hoy me he quedado con el más grande. Pues de reina se ha vestido una chiquilla, que la magia me la da con sus detalles. Y el que me dice, papá, venga, vamos pa'l sofá, que en la tele vamos a ver los carnavales. Se sube a sus tacones y me suena 3x4 su pisar. Rebuscando entre los cajones, corriendo se pone solita el disfraz. Otra vez viene a buscarme para ver lo guapa que está. Y se pinta la cara dos colores, se coloca con arte nuestro sombrero. Me sale cantando por carnavales con 4 añitos y ella lo sabe, que yo la miro y es que me muero. Dime tú si habrá regalo más grande que el que ella me hace cada febrero para dormirse. Solo quiere que le cante chirigota, sean de Huelva, sean de Cádiz o de Sevilla,
se me duerme con la sonrisa en la boca y buscando no pone ni a Celu ni a Martínez Are. Ella otra vez quiere ver los Reyes Magos, la chirigota que ve su padre. Hola. ¿Qué tiene el agua? ¿Patate? ¿Se Darío? Un poquito más para adelante. ¿Ahora qué viene? Un poquito más para adelante, Darío. Vete para adelante. Picante, ¿eh? Ahí, no te voy a caer, ¿eh? ¿Queréis fiesta? ¡Sí! No. ¿Queréis fiesta? ¡Sí! ¿Os ponéis un poquito más para arriba o un poquito más para abajo? Fiesta, fiesta, luna, luna, gas. Luna, luna, gas. Luna, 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 gas. ¡Ah! ¡Oh, niña! El otro día casi me caigo muerta. El otro día casi me caigo muerta cuando en la tele la noticia salió. Parece que está de moda lo que se llama mamadín. Si tú no sabes qué, te lo voy a explicar. Una se arrodilla y le da un repaso a todos los demás. Una chavala que lo probó en un bar de Guaya se le llenaba la boca cuando me lo contaba. Todos los tíos con los guanelos puestos al aire mientras soplaba todas las copas eran de barde. Si yo lo hiciera yo te aseguro que toco el cielo con tanto, tanto mamadi que calentón más tonto tenemos. Tú tiras aquí una picha, yo te aseguro no toca el suelo. Iba a irme pa' la luna, pero vuelva, mola más, me quedo aquí. Iba a irme pa' Sevilla para ver la catedral, me quedo aquí. Iba a irme para Cádiz, pero en Cádiz, ay, ¿qué mamá? ¿Qué hago aquí? ¿Qué hago aquí? ¿Qué hago aquí? Fiesta, fiesta, luna, luna, gay. Luna, luna, gay. Luna, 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 gay. Ay. Ay. Toda la gente que sale en carnavales no hace las cosas de persona normal. Toda la gente que sale en carnavales no hace las cosas de persona normal. Todo el día pensando letras para escribir repertorio. Todo el día con el cuaderno de aquí para allá. Yo le hice un bombo, yo lo dejé a mi mujer preñar. Si alguna vez tengo que pisar algún tanatorio, hago cumple seguendo a la vieja del velatorio. Mientras todo el mundo llora que llora con sentimiento, yo solo pienso el paso doble que tiene el muerto. Estando en casa pa' que a mi novia le echara cuenta, mientras estaba escribiendo se me metió debajo la mesa. Ahora, por una cosa, por otra, todo el día comiéndome la cabeza. Iba a irme para la luna, pero vuelva, mola más, me quedo aquí. Iba a irme para Sevilla para ver la catedral, me quedo aquí. Iba a irme para Cádiz, pero en Cádiz hay que mamar. ¿Qué hago aquí? ¿Qué hago aquí? ¿Qué hago aquí? Venga, que nos van a dejar sin paella. Vamos.
Vámonos, mira, va. Ya, esta es la tuya, ¿eh? Te la tienes que saber entera. Dani, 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 vete para acá, ven. He ganado siempre, ¿vale? No, venga. Dame esto. Va, vamos. Vámonos. Qué bonito niño. He ganado siempre con mucho trabajo. Para mí que este año me como un carajo. Yo soy la mejor, todo el mundo lo sabe. Pero aquí no llego ni a semifinal. Yo con esa voz me llenaba el bolsillo vendiendo la braga en el mercadillo. Este año no gano y te vas a dar cuenta. Mira quién me enfrento y encima es de Huelva. Y es que no hay manera de ganar con esa. Tengo en el psicólogo a la japonesa. La China y la India van a terminar vendiendo rollito y montando un kebab. Y esa cobardía de jugar con ella hace que la vea igual que una estrella. Tan lejos en la inmensidad que una pata en el mío. Allí la había revoleado. El antidoping tiene un truquito. Está positivo en gamba blanca y choco frito. Yo de otra forma no me lo explico. Una choquera tenga miedo de ganarme a mí. Tú no sabes todo lo que aguanto. Casa a mi madre cuando juego yo. No apuesta por mí, apuesta por ti. Tengo medallas para regalar. Antes ganaba todos los campeonatos. Pero este año me parece a mí. No paso de aquí, no paso de aquí. Este deporte la han ganado japonesa, la india y la china, incluso taiwanesa. Pero yo que española no recuerdo ninguna. ¡Sí, yo! Pa' mí que la española era una marca de aceituna. Los árbitros la quieren, yo no sé lo que pinto. A mí me canta línea, a ella le cantan bingo. Si caro está la pista, grita mucho y es cursi. ¿Cursillo? Y yo estoy tan perdida como un peo en un jacuzzi. Si Carolina cuando coge la raqueta, te pego un mate y me da tres boceletas. Y no le gano ni corriendo la copeta. Pa' mí que la gana la muleta, y Carolina cuando coge la raqueta, le pego un mate y me da tres boceretas, y no le gano ni cogiendo la copeta, pa' mí que está gana está con la muleta. Yo que era aquí, la que siempre ganaba y me veo así, yo pierdo los mundiales y también yo pierdo aquí, a ver qué hago. Este año no gano. Este año se despide de nosotros un componente y nosotros la verdad queríamos tener un detalle con él y le queríamos dar una placa, para que nos ha costado un dinero, ¿eh? A nuestro bombo que el año que viene nos sigue con nosotros. ¡Este bombo! Un aplauso para él, por favor. Dios, Dios. Es un dinero, ¿eh? Para regalar un sitio bueno. Es un dinero, ¿eh? Él va a decir las palabras ahora. La leo, ¿no? No le vaya a romper el cristal. Dios peja, el mármol peja, ¿eh? A nuestro Miguel, en agradecimiento por tantos buenos momentos. Tu chirigota. Venga, échale. Que ya no me despido, que es mentira. La vamos a poner por detrás, voy a mandar a chupar. Bueno, nada, vamos a cantar un popurrí refrito de los tres años. Nos despedimos y muchas gracias, ¿eh? Muchas gracias y vamos a seguir la fiesta. Muchas gracias. Es un popurrí de popurrí. Si no entendéis nada, da igual, nosotros tampoco lo entendemos, pero da igual. Vámonos. Como yo te hablo, ¿no? Como yo te hablo. Como yo te hablo. Yo no hablo ahí. Tiene un clic ahí. Hombre.
ya me encuentro mucho mejor. Ese sí soy yo, el más guapo yo. Conmigo siempre muere Iker Jiménez yo. La mezcla entre Jorge, Javier y Carmel es yo. Quien con la uva por poco se muere yo. Quien va a becanar su el año que viene. Si ve una luz por la noche y no sabe qué, eso es un ovni. Si ve una especie de avión pero ginga al revés, eso es un ovni. Si ve explosión en el cielo y no es rocío, eso es un ovni. Si uno viene por detrás, ¿quién ha sido? ¿Quién ha sido? Eso es un ovni. Al principio te asusta, luego te gusta. Y si ve animales muy feos corriendo, volando, mordiendo, arañando y dando brinco, eso es un ovni. Ornitorrinco. A las viejas con paraguas mare le tengo miedo. Le tengo miedo. Tiro un kilo caramelo y ninguno cae en el suelo. Ya quisiera que Casillas tenga tan buenos reflejos. Lo cogen todo, con el paraguas abierto no vea que ni se maneja. Y si alguna se adelanta la coge por la oreja. Con la cabalgata se quedó perplea, me tiraste un feo y lo cogió la vieja. Sé que en esta fecha la gente está muy risueña. Vamos a cantar canciones y coplillas navideñas. Entre el buey y la mula, Dios ha nacido. Y no vea la peste que el niño ha cogido. Cuando tengo ganas de hacer caca y voy en la cabalgata, yo me encuentro muy tranquilo, no tengo ningún problema. Porque yo llevo un pañal y tomo el pañal cuando llega la una, y tomo el pañal cuando llega la dos, y cuando el pañal va llegando a la tres, eso es más peste que el niño Manuel. Desde aquí los canalillos, se ven una harta bien. Ole, ole, Yolanda, y ole, a Yolanda se le ve, se le ve, se le ve. La Belén Esteban con el apetito se ha comido al buey y a los angelitos. Navidad, Navidad, dulce Navidad, hay regalos pa' todo el mundo, qué barbaridad. Ay, Navidad, Navidad, dulce Navidad, y el regalo de Mariano es de Visiola. Ande, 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 que esas cosas buenas, ande por lo menos una hora entera. María, María, la cojo del huerto y no vea la gusto que nos vemos puesto. Diga cómo vemos desde la luna. ¡Sí! ¡Más fuerte, maricón! ¿Queréis que os diga cómo vemos desde la luna? ¡Sí! ¡Más fuerte, maricón! ¿Queréis que os diga cómo vemos desde la luna? ¡Sí! ¡Ay, de chiquitito! En la Olimpiada este año, Carolina en un partido jugaba contra una mora. La chavalara de India, pero todos se creían que la chavalara era mora. Ella en la rueda de prensa yo le digo una y otra vez que yo soy de Nueva Delhi, o que no soy de Marrakech. Comentó la volantista que no era mora y me contó con mucho talante que en el patio de su casa, y eso no guasa, no tiene perro, tiene elefante. Sin querer le hice una prueba para saber si sí o si no. Le encendimos una cachimba y ni una cala le dio. Yo no sé si me vacila, pero me da cuenta ahora que se ha puesto la mochila. Y la tía clava clavadita a morar la exploradora. Una tarde de Reyes cogió a su novia que era muy guapa, se la llevó para el centro para ver juntito la cabalgata. Ella miraba aquello con ilusión,
y el loco por cogerle algún balón. Sin que se diera cuenta mientras cogía los caramelos, se entretuvo un ratito porque había uno pegado en el suelo. ¿Dónde estará mi novia?, se preguntó, y uno que estaba al lado le respondió: a tu novia la han visto en la cabalgata, montada en la carroza con un cubata. Un negro con turbante la ha enamorado, porque la ha hecho ahí, tiqui, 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 se la ha llevado. Canta, canta, que la ilusión no sea flor de un día, que te acompañe en tanta alegría, en la que no se compran en la tienda. Canta, canta, porque las penas se te van cantando en carnavales y en el resto del año, hagan sonar tu garganta. Y por mí no te preocupes, que ya estoy pagado, y no hay regalo más grande que estar un ratito a tu lado. Contaré los días que me quedan desde Villarraza, que es mi tierra, para volver a cantarle a Huerva. Y da igual que me regales, pero dame carnavales. Estando a tu vera, estando a tu vera. Si es que no sabía que llevar cargados portátiles de repuesto, el que tengo en el coche y el de mi hermana, no bastaría. No bastaría, que me entran ganas de partir el móvil. Ay, pero es que sin ti yo no sé qué haría. No me hagas estas cosas, hombre, no me hagas estas cosas. ¿Tú te puedes creer que la batería se va en un momento? He cogido el móvil un segundo y me queda un 30%. Yo he cogido el móvil y nada. Me he levantado a las 7 de la mañana y mirando la noticia he abierto la persiana. La pantalla en verdad escandilaba un poquillo y con un ojo solo le he bajado el brillo. El debate me ha llevado una media orilla y me he levantado porque va a entrar mi guilla. He desayunado antes de salir de casa, mis dos tostaditas y mi foto a la taza. Para ti una tontería que no sirve para nada. Yo es que si no he hecho la foto no empiezo a desayunar. Y antes de subir la foto me paro un segundo porque tenía que ponerle buenos días, mundo. Me pasé por el gimnasio y me eché una foto ahí, con su respectiva frase. No se va anotando el link. Me he metido en el Facebook, en el Twitter e Instagram. En el 21 me meto porque la han borrado ya. Y estando en el Facebook, un amigo carnavalero me ha preguntado que si en Huerva este año salgo. Este año tengo mucho enchufe. A ver si me llevo algo. Me metí otra vez en el Instagram para tener a mis seguidores siempre contentos. Yo suelo alcanzar los 500 me gusta, o mínimo 400. Pero la última que subí, tan solo llegué a los 100. Debería haber puesto la frase: qué bien se está cuando se está bien. Madre mía, que me quedo sin batería. Un 15%, un 15%, y todavía tengo que ver los 50 grupos de WhatsApp. El del trabajo, el de la familia, el de Furbito, el de mis amigos, el del carnaval, el que estoy con mi hermano Manolo. Tengo 50 grupos y el café me lo tomo solo. Bueno, con dos cucharadas de azúcar. Madre mía, que me quedo sin batería. Madre mía, que me quedo sin batería. Que alguien me dé un cargador, por favor, y que pare esta agonía. Fíjate si te quiero más que a mi madre y quiero estar contigo. Hasta que la muerte nos separe, hasta que la muerte nos separe. Porque que sin batería. Noche buena cenando en familia, una tarde en el campo tal vez,
tantas horas tirado en la orilla, tardes de pandilla, de amigo y café. Disfrutar las vistas de una novia, ver con tu novia una puesta de sol. El concierto que no disfrutaste, preguntas de examen de tu profesor. Ese bizcocho que te hizo tu abuela, el primer beso que nunca llegó. Planes de cine, de peli mantita, las carcajadas siendo botellón. Aquella lluvia de estrella, las noches de luna llena, cervecitas con tu amiga. Dame la mano, tengo frío, ven aquí, pelliquito en la nariz, partidito en la placita. Otro suspenso, ¿qué va a pasar ahora con la beca? Otro suspenso, el besito de tu madre, el abrazo de tu padre, el paseíto con el perro, las tardes de piscina, interminable, por Dios que bien cocina, vecina, buenas tardes. En esa charla de otro tiempo con tu abuelo, feria carnaval de calle. Que siga pasando el tiempo, no pasa nada, y el móvil tu fiel amigo, para que después te sientas arrepentido. Cuando mires al pasado te darás cuenta, todo lo que te has perdido, todo lo que te has perdido, todo lo que te has perdido. ¿Qué tendrá? Dime qué es lo que tiene este pueblo bendito y galán. Ay, boyullo, es normal que te admire, por donde te mire no te falta nada. Si ya desde enero los olores de los tostones me dan tu sabor. Desde allí puedo ver tu belleza, siendo la dehesa el mejor mirador. Es ese niño adornando su calle, es esa madre planchando un disfraz. Es el silencio y el alma encogía en la salida de la madrugada. La flota y el sombrero, el labo del rociero, boyullo va desfilando. Es Juan y Antonio celebrando un año más, cada uno en su vela, que ya se acerca el verano. Ese olorcito que nos regala la vendimia, ese olorcito es un traje de flamenca, es amigo y es caseta sevillana y rebujito. El 12 de septiembre, fecha bendita, Virgen de las Mercedes, no hay cara más bonita. Y es decir adiós al año por el fuego de la gabonita. Decir bolillo, decir yo tengo de todo, aquí me quedo contigo, porque no pienso alejarme de tu camino. Y aunque quisieron quitarte tus apellidos, bolillo ciudad del vino, bolillo ciudad del vino, bolillo ciudad del vino. Alto la Guardia Civil, muy buenas noches. Buenas noches, señora agente, ¿qué es lo que ocurre? Es el control rutinario del viernes noche, así que para usted el coche, tranquilo, no se preocupe. Déjeme todos sus datos y se irá usted sin problema. Llévese el coche y lo que quiera, pero los datos no se los dejo porque me queda 200 megas. Yo sé que habrá mucha gente que me habrá visto todo el día liado ahí con el móvil y de mí esté todo el mundo harto. Esas cosas yo las respeto, pero no las comparto. Dicen que desde que Rubén enviar no. Dicen que desde que Rubén no es alcalde ha cambiado drásticamente su pensamiento. Está pasando por una fase muy dura, por la moción de censura, perdió hasta el conocimiento.
quiso cambiarle en enero hasta el nombre al picaero. Todo el mundo piensa que es muy bonito y el pobre no quiere escuchar hablar ni de caballita ni caballito. Yo sé que habrá mucha gente que me habrá visto todo el día liado a con el móvil y de mí esté todo el mundo harto. Esas cosas yo las respeto, pero no las comparto. Venga, va. Como yo te amo, como yo te amo, convéncete, convéncete. Nadie te amará, nadie te amará, nadie porque yo. ¿Quién te ha comprado la funda más cara? Yo. ¿Quién te arregló 10 veces la pantalla? Yo. ¿Quién te compró una correa moderna? Yo. ¿Quién te trajo la batería eterna? Yo. ¿Quién te puso el seguro a todo riesgo? Yo. ¿Quién te puso el cristal más resistente? Yo. ¿Quién te puso la tarifa más alta? Yo. ¿Y todas estas cosas quién las paga? Mi madre. Bajando la escalera, el móvil se me cayó. Y mientras más bajaba, más me bajaba el sudor. Lo vi en cámara lenta, con música de terror. Pero al darle la vuelta, el miedo se me quitó. Ese día me salvé por ponerle la fundita que estrené antes de ayer. ¡Qué suerte tuve, Dios mío, el día que la compré! Tengo la voz un poco fastidiada, ¿eh? Algo se muere en el alma cuando mi wifi se va. Cuando mi wifi se va, algo se muere en el alma cuando mi wifi se va. Y si no me quedan mega, ¿pa' qué te voy a contar? No te vayas todavía, no te vayas, por favor, que me estoy poniendo malo. ¿Cómo no se vaya el wifi si es el de Telecondado? Agua, yo tengo un móvil resistente al agua. Y yo me dije en cuanto lo compré, lo voy a meter en el agua. Hoy me fui pa' mi casa, el bidet empecé a llenar. Puse agua calentita, no se fuera a resfriar. Pero por la pantallita empezó a salir pompita. Y aunque le hice el boca a boca, no dio señales de vida. Y ahora carga, pero ahora el móvil no me carga. Todos los muertos del agua. Me va. ¡Ay, qué alegría! Ya me va el móvil, me va. Es la hora, papá, de mirar el Instagram. Oh, me gusta. Deme todo si te apetece. Oh, papá, solo pa' cotillera. La lié. Oh, porque le he dado a me gusta una foto de mi ex. Porque tú te ves bonita, tú te echas 40 fotos. Ni más ni menos. Vamos a leer. Noticias del Facebook, ahora vamos a leer. Bueno, niño, ve que leemos, que estamos en la calle Carvajales. Vamos a ver qué hay por aquí. Sí.
atención, dice la concejala de Cultura, Lidia Carbo, que está por ahí con el sombrero, dice, va a dar una subvención a todas las agrupaciones para botellas de vino para antes de cantar. ¿Es una decisión injusta? ¡No! ¡Me gusta! ¡Qué rico! ¡Espera, espera, espera! ¡Basta! ¡Pero las botellas de La Palma! ¡Todo me enfada! Bueno, vamos a ver qué hay por aquí. Atención. Bollullos opina. Última noticia. Eso no le gusta, tío. Dice, las dos guitarras de La Chirigota hasta que la muerte los separe, se lesionan las muñecas y tendrán que sustituirlo los de la comparsa del Bandeja. ¡Qué mala suerte! ¡Me divierte! ¿Cómo sabéis? ¿Cómo sabéis? Y mira, atención, última hora. Dice, ¿vieron a Moreno? ¿Dónde está Moreno? Vamos por aquí. ¿Vieron a Moreno en San Sebastián bebiendo agua mineral? ¡Esto sí que es una bomba! ¡Me asombra! Hay más cosas, por aquí, Pablo, mira. Atento. Vamos. A ver si me acuerdo de esto. Dice que el ayuntamiento nos entregará la subvención del carnaval una vez terminada la fiesta y la acabaremos perdiendo como ocurre tantas veces. Me entristece. No. Me entristece no. Porque el concejaco nosotros canta. ¡Me encanta! Vamos a leer, noticias del Facebook, ahora vamos a leer. Está hablando con la amiga, ya se ha ido para la esquina, se lleva todavía ligando. Y me toca los cojones con tantas conversaciones, ni sabe con quién está hablando. A una le pone corazones, a otra le pasa canciones y la otra le pasa una foto en tanga. Hay una que no conoce pero va a quedar esta noche y está hablando al mismo tiempo con la hermana. Y no escucha y no para con el WhatsApp. Está todo santo día con lo mismo, cuando no es jajaja, pues le pone jiji. Y si estamos cenando, coge el móvil con el teje maneje y no me echa cuenta a mí. Pues hay una que me ha dicho que eres mono y se lleva todo el tiempo preguntando por ti. A ver, ¿cómo?